All India Radio Imphal. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯀꯨꯀꯤ ꯍꯣꯊꯣꯁꯦ ꯐꯠꯂꯦꯗ꯫ ꯑꯍꯨꯝꯈꯦꯄ ꯅꯗꯤ ꯃꯤꯇꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯖꯁꯛ-ꯇꯨꯅ-ꯇꯣꯀꯣ꯫ ꯑꯃꯁꯥ ꯊꯣꯟ ꯁꯨꯛ ꯊꯃꯀꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯁꯛꯅꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯏꯈꯠꯅ ꯗꯤꯡꯉꯥ ꯏꯈꯠꯅ꯫ ꯑꯍꯨꯝ ꯊꯣꯡꯗꯤꯡ ꯏꯈꯠꯅꯤꯂ ꯏꯈꯠꯅꯨꯅ ꯏꯈꯠꯅꯨꯗꯤꯡ ꯑꯍꯤ꯫ ꯍꯤꯖꯤ ꯆꯨꯝ ꯀꯣꯏꯇꯕꯝ ꯏꯈꯠ ꯀꯩ ꯍꯤ ꯇꯤꯖꯧꯁꯤ ꯏꯈꯠ ꯂꯣꯏꯕ ꯏꯈꯠ ꯁꯤ ꯗꯤꯡ ꯀꯩ ꯍꯤ ꯏꯈꯠ ꯂꯣꯏꯕ꯫ ꯆꯨꯂꯦ꯫ ꯅ ꯏꯈꯠ ꯖꯧꯁꯤ ꯆꯨ ꯅ ꯍꯤꯡ ꯏꯈꯠ ꯂꯨꯕ ꯏꯈꯠ ꯁꯦꯅ ꯍꯤꯡ ꯏꯈꯠ ꯇꯤꯡ ꯀꯩ ꯍꯤ ꯏꯈꯠ ꯂꯣꯏꯕ꯫ ꯆꯨꯂꯦ꯫ ꯏꯈꯠ ꯅꯤꯌꯥ ꯅ ꯀꯤ ꯏꯈꯠ ꯖꯧꯁꯤ ꯆꯨ ꯍꯤꯡ ꯀꯤ ꯏꯈꯠ ꯇꯂꯧꯗꯤꯡ ꯑꯍꯤ꯫ ꯑꯩ ꯀꯤ ꯏꯈꯠ ꯂꯧ ꯖꯧꯁꯤ ꯁꯤ ꯋꯥꯡ ꯆꯨ ꯍꯤꯡ ꯏꯈꯠ ꯇꯤꯡ꯫ ꯍꯤꯖꯤ ꯆꯨꯝ ꯏꯈꯠ ꯇꯦ ꯏꯈꯠ ꯂꯖꯥꯂ ꯅ ꯏꯈꯠ ꯂꯧ ꯆꯨ ꯅ ꯍꯤꯡ ꯀꯤ ꯆꯣꯏꯕ ꯅ ꯏꯈꯠ ꯇꯤꯡ ꯀꯩ ꯍꯤ꯫ ꯑꯩ ꯏꯈꯠ ꯊꯝ꯫ ꯊꯨꯁꯨ ꯑꯂꯤꯒꯤ ꯑꯅꯉꯥꯏ ꯇꯥꯕꯗꯤ꯫ Achesa 2010 census kilahna a chun, igam sunga Manipur sunga HIV positive akibe lheh jing in ahile kipapi um lheh jing in ahi. Janhi lamin Churachandpur a gu ha ju behseh in ahile, phailei tui jouse kal dam ta le hi. Chule, Imphal a kho jing toh kilhon in, dukan kot jouse akikha tan, jingkho ahung ga teng akihon kit ding ding sa dam lheh in ahi. Janhi Thangmeiband a gari khat in mi khat atang kha in ahile, athi ahin vang akihepon ahinla atahsa chu lah thei hitapon. Chingmeilong a bom mi ni ato kei ahile bom thum athi, bom khat vang chu hahpan kitong kha ahi. Chule, thu kimu dungjuiyin, Singjamei a mi khat ama le ama kithat in ana jam tan ahi. Chule, igam sung uva, abola, lungnom umlou tah thulhuh kimu chu ipi asei em itile, Nepal gam a khun amaho sangin a Pathen atamjo ahi ti thu akila ahile alungmo lheh jing ahi. India sepai ho le North East galbu bol ho ana kikapto nauva chun Indian sepai hon goal thum in ana jou tauve. Janhi gari khat accident in ahile, asunga tou ho koima ima tipon ahinla, agal langa Bihari khor je pa chu hatah in ana kitong kha. Thusoh chan in kichai tai nang tina, phat le program ngai jouse mangpha, angai lou jouse mangse.